A'hneiv haic, a'hneiv haic buangh mbuo aengx duqv yiem naaiv Ging-Sou nyei, yiem naaiv caux yie hoqc Ging-Sou oc. Naaiv wuov, yie yaac, yie ganh haih yaac mv haih nduov wuov gorngv Ging-Sou nyei waac mbiaangc fai oix hiuv duqv Ging-Sou ndo, oix hiuv duqv Ging-Sou camv, hiuv duqv Ging-Sou muonc nyei fai yie yaac mv fih hnangv nyei hnangv mbuo ganh dauh nor hnamv daaih ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou gauh, ninh mbuo gauh gorngv duqv mengh baeqc deix oc. Liuz mbuo nyei, yie nyei, yie gorngv naaic yie gorngv zoqc nyei hnangv. Liuz yie mv haih dorh wuov dorh naaiv daaih gorngv fai dorh norm dorngx Ging-Sou camv nyei daaih puix. Liuz maaih nyei lorqc, mv baac mbuo puix daaih haiz yie ganh yaac haiz duqv bieqc hnyouv. Meih mbuo yaac mienh muoz yaac maaih deix yaac fih hnangv nyei. Mbuo nduov coqv hoqc sienx daaih nyei mv gaengh lauh fai mbuo sienx daaih lauh mv baac maaih ziangh hoc naaic mbuo haiz mienh gorngv camv daaih mbuo ziouc zuqc, mbuo mv bei hnangv yie nor ziouc muoz longh mingh nor, muangx mv bieqc hnyouv oc. Muangx mv bieqc hnyouv. Naaiv ih hnoi yie dorh i norm dorngx nyei Ging-Sou se gorngv taux wuov, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc buangh nyei naanc zingh fai zuqc buangh nyei kouv naanc yiem naaiv baamh gen mbuo sienx kaux Yesu liuz nyei ziangh hoc mbuo haih zuqc buangh deix, buangh sic nyei jauv nyei ziangh hoc nor mbuo haiz maaih lamh dorngx bangc, maaih lamh dorngx kaux naaiv deix Ging-Sou nyei waac haiz maaih lamh tengx mbuo, haih tengx duqv mbuo nyei nyuoqc oc, haih tengx duqv mbuo, mbuo haiz haih jaiv duqv dongh mbuo buangh nyei sic wuov nyungc wuov oc. Liuz, ih ndorm yie nyei Ging-Sou nyei waac yiem naaiv da'yietv Bide da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc nyei Ging-Sou. Dangh mbuo mingh mangc taux naaiv se mangc taux Yesu nyei jauv-louc nor, mbuo mingh mangc taux wuov deix, mangc deix Yesu nyei nyungc zeiv yiem wuov da'feix zaang, Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc wuov. Naaiv ih ndorm mbuo nyei sou-pin yiem naaiv, fai nduov Janx nyei waac naaiv mbuo gorngv 1808, 1808. Mbuo gorngv 1808 wuov pin, mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv. Mv baac ninh yiem wuov maengx 1804 wuov pin nyei ga'ndiev maengx, zaaix maengx wuov oc, mbiaauc maengx wuov bung wuov, yiem ga'ndiev juoqv naaiv oc, 12 naaiv yiemc mbuo doqc jienv naaiv yiemc mingh. Mbuo kuaai duqv daaih nor, mbuo lomh nzoih caux jienv yie doqc yaac muangx ninh nyei eix leiz mingh. Dangh mbuo yaac gorngv deix ninh nyei eix leiz mangc gaax ninh hnangv nor njaaux mbuo oc. Yiem naaiv 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv nyei, kouv haic nyei sic, seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei se, buangh nyei sic se ganh nyungc. 13, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc, mbienv jienv wuov bung mi'aqv, juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. 14, se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. 15, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic fai lamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. 16, mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. 17, Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem meih mbuo jiez gorn zuqc siemv maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? 18, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux, se ndongc naaic aqc. Maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix zuqc hnangv haaix nor? 19. Hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac gorngv gan, zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, tov Singx Lingh porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun mbuo duqv hnangv haaix nor bieqc hnyouv oc. Lungh zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo aengx duqv yiem naaiv juangc jienv doic, yiem naaiv zorqv meih nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Mv baac yie mbuo mv hiuv gorngv naaiv ninh hnangv haaix nor longc weic tengx yie mbuo, dorh yie mbuo hnangv haaix nor haih yangh duqv zuqc meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ninh njiec daaih weic yie mbuo nyei zuiz, yiem wuov ziepc nzaangc jaax zuqc siouc kouv diev nyei nyungc-nyungc jauv. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo funx gorngv yie mbuo nor za'gengh mv maaih haaix dauh haih diev duqv hnangv naaic. Mv baac meih haih, meih benx zien Ziouv wuov dauh, meih mv gamh nziex daic, meih yaac laengz daic weic fiqv yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo za'gengh mv haih hnamv taux, yie mbuo gengh mangc hnamv mv mengh baeqc. Mv baac yie mbuo mau nyei ziangh hoc, yie mbuo oix zorqv naaiv douc Ging-Sou daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo hnangv haaix nor haih souv duqv wuonv yiem meih. Tov meih nyei Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, dorh yie, longc yie zoux meih nyei bou, gorngv meih nyei waac yiem naaiv haih gorngv duqv mengh baeqc. Yie ganh yaac dorh daaih longc, tengx duqv yie ganh, aengx tengx duqv naaiv deix mienh muoz ih zanc yie mbuo yiem naaiv muangx jienv naaiv. Ziouv Yesu aac, daux gaux tov Ziouv tengx meih, bun meih nyei jiu-baang mienh, bun meih nyei cing-nzengc mienh duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih maaih qaqv diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv muangx deix Ziouv nyei waac, maiv bun haaix nyungc daaih torngv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih gengh ziepc zuoqv nyei zipv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo maaih qaqv souv duqv wuonv yiem Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc zorqv naaiv douc Ging-Sou bun Ziouv ganh tengx yie mbuo porv mengh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih caux jienv yie lomh nzoih juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou. A'hneiv haic jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo aengx duqv mangc taux Ging-Sou njaaux taux mbuo, orn taux mbuo nyei hnyouv. Norm leiz-baaix mbuo aengx duqv gapv jienv doic duqv daaih yiem naaiv juangc jienv aengx mangc douc Ging-Sou. Yiem naaiv da'yietv Bide da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc nyei Ging-Sou. Liuz mbuo nyei ih ndorm mbuo nyei hoc-dauh gorngv caux Yesu Giduc juangc maengc nyei mienh orqc. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc nyei mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo gorngv, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh se benx mbuo sienx kaux Yesu yiem ziex ziex norm dorngx Ging-Sou orqc. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh se benx nduov juangc Yesu nyei maengc ziangh nyei mienh aqv orqc. Liuz mbuo daaih caux jienv yie mangc gaax naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux, njaaux taux mbuo nduov, mbuo juangc Yesu nyei maengc nyei mienh maaih haaix nyungc haih daaih nduov mbuo haih daaih oix zuqc ndaam-dorng fai oix zuqc hnangv haaix nor zuqc nduov duqv haaix nyungc fuqv fai duqv nduov haaix nyungc hluqv. Oix gorngv i joux oc, duqv haaix nyungc fuqv fai duqv haaix nyungc hluqv. Hluqv se mun nyei jauv, duqv fuqv se duqv longx a'hneiv, a'kuv jatv oc. Mbuo haih duqv fuqv duqv longx nor mbuo a'kuv jatv a'hneiv. Mbuo haiz hnyouv yaac a'hneiv nzengc, haiz njien-youh nzengc oc. Duqv fuqv nyei ziangh hoc, duqv fuqv se nyungc zeiv mbuo duqv zinh duqv nyaanh duqv nyungc-nyungc jauv fai haaix nyungc jauv naaic, mbuo duqv daaih nor mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buatc nyei ga'naaiv, duqv jiem duqv nyaanh mbuo duqv daaih nanv jienv nor mbuo gengh a'hneiv oc. A'hneiv haic, mienh ziouc wuov fungx mbuo fai mbuo ganh zoux haaix nyungc gong bietv duqv daaih nor mbuo gengh haiz a'hneiv haic, dongh deix ga'naaiv naaic mbuo haiz a'hneiv haic. Mv baac duqv hluqv nor, hnamv daaih hluqv, mbuo gorngv hluqv fai buov nyei jauv nor mun oc. Douz buov fai wuom hluqv fai naaic mbuo haiz mun. Liuz mbuo daaih mangc gaax ih hnoi mbuo duqv haaix nyungc fuqv, liuz aengx zuqc haaix nyungc hluqv oc. Hnangv nor mbuo gorngv douc Ging-Sou nyei waac hnangv nor oc. Liuz da'yietv se zuqc hluqv fai zuqc nduov zuqc caux Yesu juangc kouv. Mbuo gorngv taux juangc kouv, caux Yesu juangc kouv nyei jauv. yiem naaiv da'yietv Bide da'4 zaang 12 yiemc naaiv, Bide nduov orn hnyouv taux mbuo, gorngv mbuo zuqc caux Yesu nyei mienh, juangc Yesu nyei maengc nyei mienh naaiv hnangv haaix nor zuqc nduov zuqc haaix nyungc jauv oc. Yiem naaiv 12 wuov yiemc wuov ninh gorngv taux hnamv nyei gorx-youz se dongh wuov sienx Yesu Giduc wuov deix gorx-youz doic oc, wuov deix gorx-youz doic. Naaiv Bide duqv fiev naaiv zeiv fienx weic kuinx taux dongh naaiv deix wuov sienx Yesu nyei gorx-youz. Ninh mv zeiz fiev daaih weic bun lungh ndiev mienh haaix dauh oc, ninh fiev daaih weic kuinx dongh wuov sienx Yesu nyei gorx-youz. Ninh buatc ninh mbuo nyei sienx fim naaic nzutc baav hei jienv njiec, buangh zuqc sic nyei ziangh hoc mv maaih qaqv, diev mv hingh, ninh mbuo mv longc noic diev fai diev mv duqv oc, diev mv duqv maaih deix sienx fim mau, ziouc tuix bouc guangc Yesu, guangc Ziouv Yesu nyei kuv fienx mv gan. Liuz ninh cingx daaih fiev mv douc Ging-Sou hnangv nor njaaux ninh mbuo oc. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aah, maiv dungx hnamv mv mengh baeqc oc, hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Naaiv mbuo daaih mangc mv douc Ging-Sou nor, mbuo buatc taux Bide yaac gorngv taux mv deix mienh naaiv, mv deix dongh wuov ninh fiev fienx ninh kuinx ninh mbuo mbuonx njaaux taux ninh mbuo mv deix mienh nyei ziangh hoc, ninh buatc taux ninh mbuo buangh nyei naaic, ninh mbuo gorngv, meih mbuo buangh mv hnangv yie, yie ganh yaac fih hnangv nyei, yie oix gorngv deix yiem naaiv buangh nyei sic oc. Yie buangh naaic mv hnangv mienh. Mienh buangh naaic mv hnangv yie. Maaih dauh baav naaic ninh mbuo buangh nyei buatc dongh wuov buangh zuqc dongh wuov zeqc naanc oc, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc dongh wuov, zuqc wuov baengc fai ziex nyungc jauv daaih hoic ninh mbuo. Liuz dongh mv sienx Yesu nyei ziangh hoc ninh mbuo mv buangh, ninh mbuo corc mv maaih deix naanc zingh daaih buangh taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz zuov taux ninh mbuo maaih jienv Ziouv Yesu daaih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc aqv. Liuz ninh mbuo buangh naaiv nyungc, buangh wuov nyungc baengc daaih gauh zuqc hoic ninh mbuo liuz gauh ninh mbuo zungv maaih ziangh hoc ninh mbuo haiz mau, maaih ziangh hoc mau daaih ninh mbuo haiz jangx taux gorngv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux nyungc mv gaengh sienx Yesu yaac wuov mv buangh naaiv nyungc jauv. Zuov sienx liuz Yesu ninh mbuo yaac buangh naaiv nyungc jauv hnangv nor. Liuz ninh mbuo za'gengh hnamv mv mengh baeqc oc, hnamv mv mengh baeqc hnangv Bide gorngv naaiv nor, hnamv maiv mengh baeqc yietc deix. Laaic duqv dongh ninh mbuo buangh naaic ganh nyungc dongh wuov ganh dauh buangh wuov deix wuov oc. Mbuo sienx liuz Yesu naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz, dongh wuov mbuo siang sienx daaih nyei, duqv yie gorngv jiex fai mv gorngv jiex, nziex yie gorngv mi'aqv la'kuqv mingh mv bei. Liuz dongh wuov mbuo sienx liuz Yesu nyei ziangh hoc, yie nor, dongh wuov mbuo jiex liuz wuom nyei leiz caux Yesu zuqc daic biopv jienv nangh daaih nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv hnangv nor, yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv hnangv nor, caux Yesu biopv jienv nangh daaih nyei ziangh hoc, mbuo jiex liuz wuom nyei leiz. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor, mbuo nyei hmuangv doic naaic, ninh gaanv maaih la'nyauv oc. Ganh maaih nyungc waac daaih gorngv, meih gorngv cunv yie, gorngv cunv meih, meih yietc norm hmien, yie yietc norm hmien, hnamv mv mengh baeqc. Mv baac mbuo setv mueiz mbuo maaih dorngx bangc, maaih lamh dorngx kaux se yiem Ging-Sou nyei waac. Setv mueiz maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx bangc se mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex. Naaiv se benx seix hnyouv nyei sic. Mbuo jiex liuz wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, haaix dauh maaih nzutc baav naaic, haaix dauh yaac zuqc buangh. Maaih deix naaic buangh camv deix zoqc deix. Yie wuov mv hiuv duqv gorx-youz mbuo naaiv lungh ndiev mbuo sienx Yesu nyei gorx-youz hnangv haaix nor. Liuz yiem yie mbuo nyei jiu-baang naaic, yie buatc dongh wuov yie mbuo yietc jauv nyei sienx daaih, yietc jauv nyei jiex wuom nyei leiz caux Yesu laengz ei jienv Ziouv Yesu nyei leiz zoux ziangx, jiex wuom nyei leiz benx bieqc jiu-baang nyei ziangh hoc, jiex liuz wuom nyei ziangh hoc, buatc wuov zoqc dauh mv buangh hnangv. Maaih wuov deix daaih ndongc haaix zungv buangh deix baav nyei oc. Mv buangh camv, mv baac buangh deix baav nyei. Liuz maiv daan naaic hnangv, dongh wuov buangh liuz mv zeiz dongh norm ziangh hoc hnangv. Yie gorngv naaic se dongh norm ziangh hoc naaic Saadaan weic ninh mbuo dorh wuov, Saadaan buatc norm ziangh hoc naaic, dongh wuov mbuo nyei mau nyei dorngx oc, ninh haih oix Tin-Hungh yaac bungx wuov bungx lorz mbuo daaih oc. Hnangv jangx ninh mv zeiz bungx lorz ninh oc, ninh hnangv jangx wuov oix bun mbuo buangh gaax mbuo nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor, gengh caux ninh juangc maengc ziangh fai maiv juangc, caux ninh juangc wuov siouc kouv nyei fai maiv juangc oc. Liuz aeqv, maaih nzutc baav mbuo hnangv nor zuqc buangh daaih. Aeqv, mbuo buangh nyei yietc dauh nyei mv hnangv yietc dauh. Hnangv yie gorngv naaiv, wuov Bide gorngv naaiv nor oc, Meih mbuo maaih deix buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc baengc, dongh wuov mv sienx nyei ziangh hoc mbuo buangh nyei corc mv nangc ndongc naaic hniev. Laeh sienx daaih mbuo corc aengx buangh zuqc baengc gauh hniev. Liuz maaih deix naaic mbuo za'gengh haiz maiv lamh dorngx hnamv, mbuo daux gaux yaac mv longx. Daux gaux maaih deix Ziouv yaac mv dau mbuo nyei daux gaux waac fai ninh yaac mv tengx mbuo zorc longx. Naaiv gauh mbuo daaih mbuo nyei sienx fim naaic daaih haiz hnamv mv mengh baeqc deix, hnamv naaiv hnamv wuov nyei oc. Liuz ninh gorngv taux maaih deix yaac buangh zuqc hmuangv doic maiv horh nor fai yaac maaih deix yaac buangh zuqc mienh zoux cunv zoux doqc yiem mbuo nyei gorx-youz doic, dongh mbuo mv sienx nyei ziangh hoc nor, mbuo mv gaengh jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, mbuo nyei gorx-youz doic gorngv nyei mv baac ninh mbuo gorngv zoqc nyei. Dangh mbuo yietv jiex wuom nyei leiz nor, mv lauh camv hnangv haaix ninh mbuo dorh nyungc dorh nyungc daaih gorngv mbuo, gorngv heuc mbuo oix zuqc zaangc mienv, oix zuqc zoux nyungc zoux nyungc daaih hnangv naaiv hnangv wuov nyei maaih ziex nyungc nyei sic zoux bun mbuo nduov mau. Mbuo haiz hnangv jangx, yaac naaic mienh muoz doic ninh mbuo buangh nyei buatc mv hnangv mbuo, ndongc mv ndongc mbuo nyei siem fai mv hnangv mbuo nyei seix oc. Nyungc zeiv gorngv taux baengc zingh nyei jauv nor, seix nyei mv baac mbuo haih mingh lorz ndie fai lorz nyungc ga'naaiv zorc ninh yaac zorc duqv nyei. Mbuo daux gaux, daux gaux Ziouv dau mbuo nyei daux gaux waac nor ninh longx nor longx, mv longx mbuo mingh lorz ndie daaih zorc ninh yaac longx siepv nyei fai mv longx siepv mv baac ninh maaih maanc ninh haih longx nyei. Liuz mbuo nyei gorx-youz doic gorngv doqc fai mbuo nyei hmuangv doic lunc nor, za'gengh mau haic mv maaih qaqv. Maaih deix baav naaic buangh zuqc sic, buangh zuqc hmuangv doic nyei jauv naaic, ziouc wuov guangc Tin-Hungh yaac maaih. Maaih deix dongh wuov auv guangc Tin-Hungh fai nqox guangc Tin-Hungh fai fu'jueiv guangc Tin-Hungh, biaux cuotv dongh wuov mv sienx Tin-Hungh yaac maaih oc. Hnangv nor mbuo gorngv mv nzengc, yietc dauh buangh nyei yietc nyungc sic hnangv dongh wuov Bide gorngv naaiv nor. Liuz wuov 13 wuov yiemc wuov ninh gorngv mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc daaux nzuonx, mbuo oix zuqc dongh wuov zoux kuv sic oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo zuqc buangh naaiv deix kouv nyei jauv nor, mbuo oix zuqc daaux nzuonx, oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Yesu juangc siouc kouv. Mbuo jangx zuqc Yesu oc. Mbuo yietv buangh zuqc nyei ziangh hoc nor, mbuo jangx zorqv daaih jangx. Maaih ziex nzunc naaic yie ganh yaac buangh zuqc nor, yie buangh gengh nqorngv maaih qaqv diev hingh. Yie buangh ziex ziex nyungc yie mv baac yie mv gorngv cuotv naaiv bun mbuo muangx. Yie naaiv yaac mbuo yietc dauh yaac buangh yietc nyungc nyei oc. Yie buangh camv nyei ziex nyungc, yie buangh haaix nyungc yie yaac buangh jiex. Naanc zingh baengc zingh yie yaac buangh jiex. Liuz wuov sienx fim, mienh dorh seix sienx fim nyei jauv yie yaac buangh jiex. Nduov wuov buangh zuqc ndortv naanc yie yaac zuqc buangh jiex. Tin-Hungh dorh ziex nyungc jauv daaih seix hnangv Yopv nor, hnangv Yopv nor dorh ziex nyungc jauv daaih seix mbuo nyei sienx fim. Mangc gaax mbuo wuonv nyei fai mv wuonv. Hnangv se gorngv mbuo mv sienx, mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic deix jauv naaic mbuo zungv haih buangh, mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic ninh buangh deix sic naaic, mbuo Tin-Hungh seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic ninh yiem haaix. Za'gengh kaux Yesu, za'gengh juangc Yesu nyei maengc nyei fai mv juangc, juangc Yesu siouc kouv nyei fai mv juangc. Tin-Hungh dorh naaic deix jauv daaih bun mbuo. Liuz mbuo mv dungx namx hnyouv. Mbuo, yie gorngv taux naaiv se gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien buonc hnangv. Liuz mbuo gorx-youz doic, dorc nziex doic la'haaix, meih mbuo buangh zuqc nyei, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Mbuo zuqc sienx wuonv, kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo daaih mangc taux naaiv, mbuo zuqc caux Yesu zuqc buangh kouv. Yiem da'nyeic kang, da'yietv mbuo gorngv, zuqc caux Yesu juangc kouv. Da'nyeic, Ziouv Yesu zuqc ding jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Naaiv norm dorngx mbuo daaih benx da'yietv mi'aqv. Liuz mv zuqc mv baac mbuo jangx taux Ziouv Yesu, ninh yiem naaiv baamh gen ninh jiez gorn oix zoux gong nyei ziangh hoc ninh zungv zuqc buangh Saadaan seix ninh nyei hnyouv oc. Mbuo caux fih hnangv nyei hnangv jaax yie gorngv mbuo jiex liuz wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, naaic maaih ziangh hoc mbuo zuqc buangh ziex ziex nyungc dongh wuov mbuo mv gaengh jiex fai jiex mingh lauh deix nyei ziangh hoc naaic ninh corc mv maaih deix jauv, mv baac dongh norm ziangh hoc ninh maaih deix jauv cuotv daaih naaic, ninh buangh zuqc deix jauv cuotv daaih naaic, mbuo oix zuqc zorqv Ziouv Yesu daaih cietv mbuo nyei nza'hmien maengx, fai zorqv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv daaih mangc oc. Liuz mbuo da'nyeic naaiv mbuo oix mangc taux Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, zuqc caux Giduc Yesu juangc jauv yangh. Ziouv Yesu yangh nyei jauv, dongh ninh njiec taux baamh gen daaih ninh zoux nyungc zeiv, ninh daaih zoux dorh jauv bun mbuo sienx ninh nyei ziangh hoc, ninh corc ei jienv ninh mbuo nyei leiz. Dongh wuov ninh mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, ninh mv gaengh wuov cuotv seix fai nyei ziangh hoc naaic, Yo^han duqv cuotv seix ndaangc daaih nqa'haav, Yo^han duqv yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih, Tin-Hungh paaiv ninh yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih, se yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic oc. Ninh mbuo heuc maaih diuh ndaaih nor hlo nyei, liouc jienv cuotv wuov ndiev wuov, mingh benx yietc norm Benx yietc norm ndaaih daic, ninh daic wuov mingh ninh mv haih mingh haaix ndau, mv maaih dorngx mingh oc. Ninh ziouc wuov, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh bun wuom faaux guaix lungh fai bun njiec ga'ndiev ndau norm dorngx naaic ninh mbuo heuc kuaih daic oc. Ninh daic dingh, m'diuh ndaaih naaic ninh mingh taux naaic jomc mi'aqv. Ninh yaac mv njiec kuaaiv, mv mingh gapv wuov ndiev kuaaiv, ninh ziangh zuqc wuov dingh jienv wuov hnangv oc. Dingh wuov mingh benx norm domh kuaaiv, benx norm domh ndaaih yiem wuov, domh ndaaih kuv, domh kuaaiv yiem wuov oc, benx norm hnamv kuaaiv nor yiem wuov, yietc norm domh njang yiem wuov ninh yaac, wuom yaac dingc wuov mingh mv haih mingh aqv. Liuz aeqv, dongh diuh ndaaih naaic ninh mbuo heuc Jor^ndaen Ndaaih nor. Naaic se ei ninh mbuo nyei deic-bung nyei ndaaih heuc, ninh mbuo heuc Jor^ndaen Ndaaih. Ziouv Yesu mingh taux naaic, nduov wuov, m'dauh Yo^han duqv yiem naaic tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Yiem naaic Jor^ndaen Ndaaih naaic tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ziouv Yesu yaac ei jienv Tin-Hungh paaiv bun Yo^han zoux nyei gong, ninh yaac laengz mingh bun nduov wuov Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Jiex liuz wuom nyei leiz, Ziouv Yesu mingh haaix? Tin-Hungh heuc ninh cuotv deic-bung-huaang mingh. Tin-Hungh seix ninh, dorh ninh cuotv deic-bung-huaang mingh seix. Yiem wuov maaih mbu'ziex hnoi, 40 hnoi 40 muonz oc. Ninh mv nyanc haaix nyungc. Naaiv mbuo daaih mangc wuov Matv^tai Sou yiem da'feix zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc wuov oc. Mbuo mv mingh naaic doqc aqv, mv baac mbuo mangc, mbuo gorngv taux deix oc. Gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc, Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv yiem naaic hitv deix mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo kuaai daaih doqc oc. Yiem wuov Matv^tai Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc, ninh, Ziouv Yesu, nduov wuov jiex liuz wuom nyei leiz, Tin-Hungh dorh ninh mingh wuov deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh seix 40 hnoi 40 muonz. Ninh mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv, ninh mv nyanc nyungc ga'naaiv, ninh zei mv nyanc oc, zei mv nyanc nyungc ga'naaiv. Hnyouv sie nyei ziangh hoc, mienv nyei hungh dorh haaix nyungc daaih seix ninh? Mienv nyei hungh dorh nduov wuov lai-hnaangx nyei jauv oc. Mienv nyei hungh, ninh hnyouv sie, ninh mienv nyei hungh hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc nyanc aqv. Ninh ziouc gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, meih zorqv norm la'bieiv zoux benx njuov daaih nyanc maah! Meih mv maaih haaix nyanc yiem naaiv deic-bung-huaang, mv maaih haaix nyanc, meih zoux norm njuov, norm la'bieiv benx njuov daaih nyanc maah! Oc, meih hnyouv sie haic aqv. Saadaan dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, haaix norm dorngx mau nyei ziangh hoc, ninh dorh wuov norm dorngx daaih seix mbuo oc. Liuz mbuo oix zuqc maaih qaqv hingh jiex mangc Ziouv Yesu nyei jauv yangh, juangc Ziouv Yesu nyei jauv yangh, mangc jienv Ziouv Yesu buangh nyei sic. Mbuo ih zanc naaiv maaih Yesu daaih bun mbuo mangc. Maiv daan hnangv, maaih wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex ziex dauh nyei, ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv yiem naaiv Bide ganh yaac fih hnangv nyei. Yiem wuov ziex dauh nyei zoux nyungc zeiv oc, bun mbuo mangc Yopv mbuo la'haaix, ziex dauh Apc^laa^ham mbuo la'haaix, ziex ziex dauh ninh mbuo yaac Lotv mbuo la'haaix yietc zungv buangh nyei sic. Maiv daan naaic hnangv, buangh camv, maaih ziex dauh buangh camv nyei. Mv baac Yesu gauh gaengh jiex bun mbuo mangc se mbuo se hec duqv bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo zuqc caux ninh hnangv naaiv, wuov Bide Sou gorngv nor, mbuo zuqc caux ninh juangc kouv, oix zuqc caux ninh juangc siouc kouv oc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih setv mueiz, mbuo cingx daaih haih duqv siouc ninh nyei fuqv oc. Liuz yiem naaiv maaih Ziouv Yesu zuqc seix buo nzunc yiem naaiv da'feix zaang, Matv^tai Sou da'feix zaang naaiv gorngv taux oc. Matv^tai duqv fiev jienv naaiv gorngv taux, Ziouv gorngv mbuox taux mbuo, Ziouv Yesu zuqc buangh Saadaan mienv nyei hungh seix buo nzunc oc. Ninh seix mbuo longc mengh dauh, ninh buatc mbuo oix mengh dauh nyei ziangh hoc, ninh dorh mengh dauh nyei ziangh hoc daaih seix. Ninh buatc mbuo hnyouv sie ngorc nyei ga'naaiv, ninh dorh naaic daaih seix. Liuz ninh, wuov, Saadaan seix ninh da'nyeic nzunc gorngv, se gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, mv deix lungh ndiev nyei ga'naaiv naaiv ninh bun nzengc aqv oc. Ninh gorngv, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, meih, wuov, ninh aengx dorh mingh seix yiem wuov biauv-ngorh gu'nguaaic, benx daaih gorngv longc wuov mengh dauh nyei ziangh hoc oc. Meih yiem naaiv biu njiec maah, ndortv njiec mingh mv daic nor, meih mienh taaih meih nzengc loh oc. Liuz, meih gueic njiec baaix yie maah, naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv yie oix bun nzengc meih aqv oc. Ninh dorh naaiv deix jauv daaih seix. Buo nzunc Ziouv Yesu hingh jiex. Ziouv Yesu setv mueiz, Ziouv Yesu mbuox ninh hnangv nor, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Oc, yie se Tin-Hungh nyei waac benx nyanc hopv yungz yie nyei maengc. Tin-Hungh nyei mengh dauh ninh oix bun yie se Tin-Hungh bun, maiv zeiz meih bun daaih. Oc, Saadaan ziouc biaux nqoi Yesu. Yesu jiez gorn nyei naaic zoux gong, zoux jienv gong mingh taux setv mueiz. A'jang mbuo gu'nguaaic mbuo gorngv wuov, Yesu zuqc siouc kouv, zuqc siouc naanc yiem wuov ziepc nzaangc jaax, zuqc ding taux daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, div mbuo. Liuz mbuo Yiem naaiv mbuo juangc Yesu nyei jauv-louc, Yesu yangh nyei jauv. Liuz mbuo mangc jienv naaiv Bide Sou mingh oc. Liuz naaiv Bide Sou yiem aengx mingh taux wuov 14 wuov yiemc wuov ninh se gorngv mbuo sienx Giduc Yesu mbuo nyei mienh, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux hoic ziex nyungc nyei oc. Zuqc mienh zoux hoic, zuqc mienh nduov wuov dorh jaav nyei sic, dorh waaic nyei sic daaih hoic mbuo nor, mbuo zuqc duqv nduov wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh zuqc buangh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo oc. Yiem naaiv da'faam mbuo gorngv taux duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ninh gorngv maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, yiem 15 wuov oc, laaix daix mienh zoux zaqc zoux waaic sic naaiv deix Tin-Hungh maiv beu. Mbuo buatc taux yiemc Ging-Sou gorngv naaiv, Bide gorngv naaiv, naaiv deix naaiv Tin-Hungh mv beu mbuo, Tin-Hungh mv bun mbuo, Tin-Hungh maiv oix mbuo zoux naaic. Naaic deix naaic mbuo zoux dorngc naaic mbuo daaih zuqc ndaam-dorng. Mbuo mv funx gorngv naaic deix naaic benx seix hnyouv nyei sic. Naaic maiv zeiz seix hnyouv nyei sic. Naaic maiv zeiz ei Yesu Giduc buangh nyei sic. Naaic se ei mbuo ganh baamh mienh nyei eix buangh nyei sic. Bide fiev daaih an jienv naaiv gorngv heuc mbuo mv dungx dorh deix jauv daaih buangh nor, mbuo gorngv, O, naaiv mienh buangh mbuo mv hnangv mbuo. Ih zanc naaiv maaih ziex ziex dauh nor ninh mbuo buangh zuqc gorngv maaih deix hopv diuv oc, hopv diuv daaih nduov mborqv auv la'haaix biaux mingh aengx heuc mienh daux gaux weic bun ninh auv nzuonx. Liuz maaih deix yaac mv kangv nduov, maaih deix yaac mingh maaic yangh in la'haaix, maaic yangh in liuz zoux cuotv sic daaih yaac mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv, mingh maaic yangh in la'haaix liuz zuqc hungh jaa zorqv mingh nor heuc mienh daux gaux, heuc mienh daux gaux bun hungh jaa bungx ninh mbuo nzuonx. Naaiv mbuo zoux dorngc nyei jauv naaic Tin-Hungh mv beu, mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Tin-Hungh mv beu, Tin-Hungh maiv tengx mbuo. Liuz maiv daan naaic hnangv, maaih ziex nyungc nyei maaih deix zoux nyei sic mingh daix mienh la'haaix, njang hnoi setv mueiz nyei ziangh hoc mingh zoux dorngc nduov leiz, hungh jaa nyei leiz fai zoux dorngc mbuo nyei deic-bung zaangc nyei leiz nor, ninh mbuo zorqv mingh nor, ninh mbuo aengx heuc daux gaux oc. Naaiv deix naaiv Tin-Hungh mv beu mbuo sienx gorngv oc, mbuo maiv dungx zoux naaiv deix, mbuo buangh nyei naaiv deix naaiv mv zeiz Yesu Giduc buangh nyei jauv. Naaiv mbuo ganh gorqv-zeic, mbuo ganh lorz cuotv daaih, mbuo ganh zoux cuotv daaih buangh hnangv oc. Liuz 16 wuov yiemc, ninh gorngv, Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc, wuov, meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv caux, duqv ndaam Giduc nyei mengh. Naaiv mbuo laaix sienx Yesu nyei jauv-louc. Mbuo mv zeiz zoux maanc leiz. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie mbuo sienx liuz Yesu hnangv haaix nor hnangv nor, yie mbuo mv zuqc muangx hungh jaa fai mv zuqc muangx, mv zuqc zoux haaix nyungc naaiv, mbuo mv dungx hnangv nor. Mv baac mbuo sienx liuz mbuo zoux jienv mbuo nyei mingh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh, buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, daux gaux, wuov jouh Tin-Hungh, fai mbuo mingh zoux Yesu nyei zinh ginx, mbuo yaac mbuo mv zeiz gorngv, Ov, mbuo naaic hnangv nor hnangv nor. Liuz mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo ei jienv Yesu nyei jauv-louc mingh, Ziouv Yesu oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv fuqv nyei, duqv nyei fuqv se duqv ndaam Yesu nyei mengh dauh, duqv ndaam Yesu nyei mengh. Yesu duqv bun naaic norm mengh. Ziouv Yesu zuqc buangh mi'aqv. Dongh nduov a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov deix jauv wuov, Yesu zuqc buangh mi'aqv, zuqc buangh ziex ziex nyungc mi'aqv. Dongh wuov yiem mbuo buangh nyei jauv naaic, mbuo duqv caux Yesu juangc ndaam Yesu Giduc nyei mengh, dongh naaic norm mengh, Yesu zuqc buangh norm mengh. Naaiv mbuo duqv Yesu nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv longx haic oc. Tin-Hungh ninh gorngv naaiv yiem 17 wuov, naaic mbuo hnamv daaih mbuo mv zuqc doqc taux naaic, mv baac mbuo doqc jienv mingh oc. Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Naaiv mbuo buatc taux haaix nyungc buangh zuqc mbuo nyei sienx Yesu mienh naaiv mbuo zuqc buangh, mbuo zuqc buangh ndaangc. Liuz se gorngv yiem meih mbuo jiez gorn zuqc siemv maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor, mbuo jiez gorn zuqc siemv nyei ziangh hoc, mv baac mbuo naaiv Tin-Hungh beu jienv mbuo siemv nyei naaic mv haih jiex, mv jiex jaax. Liuz, dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zuqc siemv nyei ziangh hoc, mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv nor nyei fai? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaic aqc. Maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Dongh wuov caux dongh mv sienx Tin-Hungh nyei, mbuo sienx nyei deix naaic zungv ndongc naaic aqc zuqc buangh ziex nyungc nyei, mv sienx nyei deix naaic hnangv nor haih duqv, mv haih duqv njoux oc, mv haih duqv njoux. Mbuo sienx liuz nyei, mbuo oix zuqc gengh souv wuonv, sienx wuonv, kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo haih jaiv duqv ndutv, tov Tin-Hungh haih tengx mbuo haih hnangv haaix nor deix, bun mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv, o, naaiv yie buangh naaiv mv zeiz kungx yie ganh buangh hnangv. Ndau wuov yiem Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv bun yie duqv buatc. Ziouv Yesu nyei bou ziex ziex dauh nyei, ninh mbuo buangh nyei sic, ninh mbuo buangh gauh, gauh hniev jiex yie oc. Liuz hnangv naaic, 19 wuov, hnangv naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh. Mbuo buangh nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh. Mbuo mv dungx namx hnyouv oc. Bide gorngv, oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh, zorqv mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh longc, sueih bieqc Tin-Hungh. Mbuo sueih bieqc Tin-Hungh nyei eix, mbuo mv dungx nduov wuov zoux haaix buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo ziouc mau njiec, ziouc nduov wuov bungx lorz guangc Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh. Mbuo zuqc daaux nzuonx, mbuo aengx zuqc jaa buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc jaa zoux kuv sic. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc jiex mingh, mbuo aengx zuqc jaa zoux kuv sic, se jaa nduov wuov, mbuo gorngv zinh ginx bun mienh muoz-doic gorngv, yie zuqc buangh hnangv nor hnangv nor. Liuz bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh za'gengh maaih, Tin-Hungh gengh njoux meih, Tin-Hungh za'gengh, meih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, Tin-Hungh za'gengh oix bun meih hnangv nor duqv oc, haih duqv hingh jiex hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mbuo duqv doqc nyei se njiec mbuoqc naaiv. Yie mv haih gorngv ndongc haaix camv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo nyei nduov wuov Ging-Sou mbuo oix dorh daaih nzutv nor fai dorh daaih longc nor, mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv nyungc mbuo se buangh zuqc nyei jauv, jauv-louc yiem mbuo nyei maengc naaiv buangh zuqc nyungc-nyungc aqv. Buangh zuqc nyungc-nyungc aqv. Dongh wuov mbuo mv haiz haaix jangx mbuo mv horpc zuqc buangh taux naaic nor, mv baac ninh zuqc buangh daaih nyei ziangh hoc nor, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zungv maiv horpc zuqc buangh. Ninh benx yietc dauh Ziouv, benx yietc dauh cing-nzengc nyei Ziouv, mv baac ninh zungv zuqc buangh hnangv naaic. Mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo caux Yesu juangc buangh, mbuo a'hneiv zipv. Liuz da'nyeic, mbuo juangc Yesu nyei jauv yangh, Yesu zuqc buangh nyei sic, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc buangh oc. Hnangv nor, da'faam, mbuo buangh seix jiex mingh, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ziouv Yesu zuqc buangh liuz, taux setv mueiz Ziouv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh duqv Tin-Hungh zipv, ninh aengx nzuonx mingh yiem wuov Tin-Hungh wuov. Ninh daaih benx Tin-Hungh nyei. Mv baac Yesu mingh nyei ziangh hoc ninh laengz jienv waac. Ninh gorngv mbuox mbuo, Yie mingh Zaangc Diex wuov liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx oix daaih dorh meih mbuo. Yie yiem haaix, meih mbuo yiem wuov. Se gorngv mbuo sienx taux daauh taux mueiz, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Setv mueiz naaiv mbuo gorngv taux duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo jaa aengx sienx jienv mingh, jaa zoux jienv Tin-Hungh nyei kuv sic mingh, liuz setv mueiz Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv nyei fuqv yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo diev mv duqv, mbuo zuqc nduov guangc Yesu, cuotv Yesu mingh, mbuo mv haih duqv haaix nyungc aqv. Setv mueiz mbuo mv haih duqv haaix nyungc. Mbuo daaih aengx zuqc caux jienv dongh wuov mv sienx wuov deix mienh zuqc siouc nyei se yiem wuov douz-kuaaiv. Ging-Sou gorngv, maiv zeiz yie gorngv oc. Ging-Sou gorngv zuqc buangh zuqc, zuqc siouc kouv yiem wuov deix nyuoqc, zuqc siouc kouv yiem wuov deix nyuoqc hnangv. Mbuo cuotv liuz Yesu, mbuo guangc Yesu liuz nor, mbuo daaih zuqc mingh buangh naaic deix jauv yiem naaic hnangv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo aengx buangh jiex oc.